Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻene kei ʻofa kiate kitautolu ʻo tuku mai ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. Pea ʻoku tau lau kotoa pē ia ko e fakakoloa ʻi heʻetau kei ʻilo ʻoku ne fuʻu tokanga makehe mai kiate kitautolu. Pea ko hono moʻoni ia ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Lave pē ki ai ʻa Loma vahe 8 veesi 16. He ʻoku fakamoʻoni ʻa e Laumālie ko kitautolu ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva ko e fānau ʻa e ʻOtua kitautolu pea tā ko e kau hoko, ko e kau hoko ki he ʻOtua. Pea ko e kau hoko fakataha pea mo Kalaisi. Kapau te tau mamahi mo ia koeʻuhi ke tau maʻu ai ʻa e hakeakiʻi fakataha pea mo Kalaisi Sīsū. ʻOku ou tui ko hotau tala ē mo hotau kaveinga folau. Ke tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tau fua kolosi fakataha pea mo Kalaisi. Pea fakafetaʻi ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻo fai hono fakalotolahiʻi kitautolu. Pea ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau fai, ʻikai ke tau malava ke tau fakafoki e ʻofa ʻa e ʻOtua ha founga, ʻe totongi fakaefēfē. Ka ʻoku toe talamai pē ʻe he pēteliake ko Tēvita, 150 veesi 1. Ke tau fakamālō pē kia Sihova, fakamālō kia Sihova ʻi hono fale tapu. Fakamālō ki heʻene ʻAfio ʻi he ʻatā ʻa hono mālohi. Mo tau sio ki he mahuʻinga ko ia ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne tuku mai e fakamoʻoni pau kiate kitautolu ke fai ai ʻetau tui kakato kiate ia. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakamoʻoni pau pē ko Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu ai kae ʻatā kiate au ke u hoko atu ki he ako ʻetau folofola. ʻOku tau lolotonga lele pē foki eni he tohi ʻa Hepelū. Ka ko Hepelū vahe 2 veesi 14 ki he 15 naʻa tau ngata ai ʻetau ako ʻi he uike kuo ʻosi, ka te tau toe hoko atu ai pē ʻo pick up mei he veesi 14 ki he 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻAua ko ia ko e meʻa ʻe ʻinasi ʻa e fānau ʻi he toto mo kakano, pehē naʻe ʻinasi ʻa ia foki ʻi he ongo meʻa ko ia. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga ʻa e tokotaha ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko Tēvolo. Pea ke ne fakatauʻatāinaʻi ʻa e faʻahinga ko ia kotoa pē kuo nau moʻui ʻaki ʻa e nofo pōpula heʻenau manavahē ki he mate. ʻI he liliu ko ia paaki ʻa Uesi, ʻoku pehē mai: Pea ko e meʻa ʻi he maʻu ʻe he fānau ʻa e kakano mo e toto, naʻe ʻai foki ʻe ia ʻa e anga ko ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻe ia ʻi he mate ʻa ia naʻa ne ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ko e Tēvolo, ʻo fakamoʻui ʻa kinautolu naʻe moʻua pōpula ʻi he manavahē ki he mate ʻi heʻenau moʻui kotoa. Ko e toki tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻomai he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau falala mo ʻetau polepole ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga eni ʻene hoko mai ko e kakano. Fakamatala ki ai ʻa e veesi ko ē ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga eni ʻene hoko mai ko e kakano. ʻUhinga pē ke fakatauʻatāinaʻi ʻa koe, kae pehē foki kiate au. ʻOku ou tui ʻi heʻetau ʻi māmani ʻoku tau pōpula ki he tēvolo mo ʻene ngaahi haʻi kotoa pē ki heʻetau moʻui. He ko e natula ʻo e tangata talu pē mei he talangataʻa ʻa e ʻuluaki mātuʻa. Lave pē ki ai e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kehekehe ʻo e tangata ʻaneafi, kae pehē ki he tangata ʻo e ʻaho ko eni mo e tangata ʻo e ʻapongipongi. Tau fai angahala kotoa pē. Pea ko e faʻahinga ʻo e tangata kuo nau nofo pōpula ki he tēvolo, koeʻuhi pē ko hotau kakano. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e hoko mai ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻEne hoko mai ʻo kakano koeʻuhi ke ne fakakaʻanga mo ikunaʻi ʻa e fuʻu ivi mālohi ko eni ʻo e tēvolo ki he mate. Pea ʻoku ou tui ko e taha e meʻa ʻoku manavahē ki ai e tokotaha moʻui kotoa pē. ʻOku manavahē ka hoko mai e mate. Ka ko ena ʻoku talamai ʻe he folofola ʻi he pō ko eni, tā ko e ʻuhinga ia e hoko mai ʻa Sīsū ʻi he kakano. Ko e ʻuhinga pē ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu pea mei he mate, kae ʻomai kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Talamai ʻe 1 Sione vahe 3 veesi 8: Ko ia ʻoku ne fai angahala, ʻoku ʻo e tēvolo ia. He naʻe angahala ʻa e tēvolo talu mei he kamataʻanga. Ko e meʻa eni naʻe fakahā ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne fakaʻauha ʻa e ngaahi ngāue ʻa e tēvolo. Ko e fai angahala ʻoku taki kitautolu ki he mate. Pea ko e ʻuhinga ʻetau ilifia ki he mate, ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo fakailifiaʻi kitautolu ʻaki e mate, ʻo pehē, heʻikai ke toe maʻu ha makatuʻunga, kae makatuʻunga pē ia ʻi he ngata ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko e mate. Ka ʻoku talamai ʻe he lēsoni ʻaho ko eni, tā ko e ʻuhinga ia ʻa e hoko mai ʻa Sīsū, ko ʻImanuela ʻiate kitautolu, ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e mafai ko ia. He ko e natula pē ʻo e tēvolo ko e mate. Ko e natula ʻo e tēvolo ko e fakapoʻuli. Ko e natula ʻo e tēvolo ko e angahala mo e talangataʻa. Ka ko e natula ko ia ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ko ʻene ʻofa, ke ne haʻu ʻo fakafonu ʻa kitautolu pea ʻomai ke tau ulofuʻu, pea ke tau maʻu ʻa e moʻui, ʻa e moʻui taʻengata. Toe lave faka-Kolose vahe 2 veesi 14 ki he 15 fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ʻo e hoko mai ʻa Sīsū ʻi he kakano. ʻUhinga ai pē ke ne fakangata e mafai ʻo e fili. Talamai ʻe Paula ʻia Kolose vahe 2 veesi 14 ki he 15, tā ko e ʻuhinga ia ʻo e hoko mai ʻa Kalaisi ʻi he kakano, ke tāmateʻi ʻi he mate ʻa e tohi nima ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa ē naʻe tuʻu kiate kitautolu, ʻa ia naʻe taʻofi kiate kitautolu, ʻo ne toʻo ʻaupito ia ʻo tuki ki hono ʻakau. Pea ʻosi ʻene maumauʻi ʻo e ngaahi pule mo e ngaahi mālohi, naʻa ne fakaʻilo fakahā atu ʻa kinautolu ʻo vikiviki ai kiate kinautolu. Fakafetaʻi lahi ko e hoko mai ʻa Kalaisi ke ne hanga ʻo fakangata e ivi ʻo e fili, pea mo ʻetau ilifia ko ia ko e ʻuhinga pē ko e fai angahala. He ʻoku hanga ʻe he angahala ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ilifia ki he mate. Ka ko e haʻu ʻa Sīsū, talamai heni, ʻikai ke ngata pē ʻene hoko mai he kakano, ka naʻa ne hanga ʻo toʻo fakaʻaufuli ʻa e pule ʻa e fili ki heʻetau moʻui, ʻo ʻave ia ʻo tutuki ki he kolosi. Ko e ngataʻanga ia ʻo e mālohi ʻo e tēvolo. Tutuki kotoa ʻo e ivi ʻo e fili ki he kolosi. Pea ʻosi ko ia ʻene tutuki, hanga ʻe Sīsū ʻo maumauʻi ai ʻa e pule aoniu mo e mālohi ʻo e tēvolo. Pea ne hanga ʻo fakaʻilo mai kiate kitautolu ʻa e vikiviki ko ia, he ko e kolosi pē ko hotau polepoleʻanga, he ʻoku maʻu mei ai ʻa ʻetau moʻui. ʻIkai ke ngata ai pea ko ʻene foaki kiate kitautolu, kitautolu ko ia ʻa kinautolu ʻoku tui, ʻa e tauʻatāina pea mo e ikuna. ʻI heʻene toʻo kotoa ʻetau angahala pea ne toʻo mo e mafai ʻo e tēvolo ʻo tutuki ki he kolosi, kuo ne foaki mai leva ki he faʻahinga pē ʻoku tui, kiate kinautolu pē ʻoku tui, ʻa e tauʻatāina pea mo e ikuna taʻengata. Ko e maʻu ko eni e tauʻatāina ʻi he ʻEiki mo e ikuna ʻi he ʻEiki, heʻikai ke maʻu noaʻia ia. ʻOku foaki ange pē kiate kinautolu ʻoku nau tui kia Sīsū Kalaisi, ʻoku nau tui ki he moʻoni ko ia ʻene hoko mai ʻi he kakano, ko e fakahaofi kitautolu mei he angahala, kae pehē foki mo e moʻoni ʻa hono kolosi mo ʻene pekia, ko ʻene tukiʻi ki ai ʻa e mafai ko ia ʻo e fili, pea pehē foki pea mo ʻene toetuʻu. Ko e ʻamanaki lelei ia ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Pea ko e makatuʻunga ʻetau maʻu tauʻatāina pea mo e ikuna ʻia Kalaisi. ʻIo, ko e ikuna ko ē ʻa Kalaisi ʻoku tau ikuna ai. Ko e lavameʻa ʻa Kalaisi ʻoku tau lavameʻa ai. Ko e ʻofa ko ē ʻa Kalaisi ʻoku tau ʻofa ai. Ko e ngaahi lelei faka-Sīsū kotoa pē ʻoku lava mai ʻi he ʻuhinga pē ko e ʻulungaanga ʻo Kalaisi ʻoku tau tofanga ai. ʻOku tau maʻu kotoa ʻi he makatuʻunga pē ko eni, ʻi he tui ki he ʻEiki, ʻi he fakaʻapaʻapaʻiaʻi ʻo e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he māmani ko eni. Pea kuo lava leva ke tau maʻu ai ʻa e ikuna ko ia ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko Sīsū ko ʻene ʻuhinga ʻene hoko mai ki he māmani ko eni, ʻuhinga pē ko Sīsū maʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻene hoko mai ki he māmani ko eni. Hepelū vahe 2 veesi 16 ki he 18. He ko e moʻoni naʻe ʻikai puke ʻe ia ʻa e kau ʻāngelo, ka naʻa ne puke ʻe ia ʻa e hako ʻo ʻĒpalahame. Ko ia naʻe taau ai mo ia ke hoko ʻo tatau mo hono kāinga ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi ke ne hoko ko e fungani taulaʻeiki ʻaloʻofa mo angatonu ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ke fai ʻa e fakalelei, koeʻuhi ko e angahala ʻa e kakai. He ko e meʻa ʻi heʻene mamahi ʻaʻana ʻi hono ʻahiʻahi, ʻoku ne faʻa fai ke tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku nau fou atu ʻi he ʻahiʻahi. ʻOku tau fakatokangaʻi ai ʻuhinga ʻene hoko mai ʻi he kakano, ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he haʻi ʻo e angahala. Pea ʻoku toe talamai he ko e veesi ʻoku tau hoko mai ki ai, veesi 16 ki he 18. Ko Sīsū maʻa kitautolu. Ko ʻene pekia maʻa kitautolu, ko e hako kitautolu ʻo ʻĒpalahame. Ko e hako ʻo ʻĒpalahame, hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko kinautolu ʻoku nau tui pīkitai ki he moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, he ʻoku ʻikai ke malava ha toe founga ke fai ʻaki haʻatau totongi fakafoki fuʻu ʻofa pehē ʻa Sīsū. Ka ke fai pē hono finangalo. Talamai ʻe Saame 150 veesi 4 ki he 5. Ke fai hono fakamālō ʻaki ʻa e nafa, fanongo pea mo e haka, fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mini mo e mimiha, fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale tatangi. Ko e hā pē meʻa ʻoku lava ke fai ho nima, fai ʻaki e fakamālō ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai te fakangatangata ʻa e faʻahinga founga ke tau fakafetaʻi mo fakamālō ai. Tau hiva, ʻoku tau pasipasi, ʻoku tau tā ʻa e meʻalea, ʻoku tau kalanga, ʻoku tau lotu, ʻoku tau fakalongolongo. Ko hono ʻuhinga, he taʻinga e fuʻu ʻofa pehē ʻa e ʻOtua, ke hoko mai he kakano. ʻIkai ke ngata ai, ke hoko ke taukaveʻi kitautolu pea ʻuhinga ʻene pekia, ko e hako ʻo ʻĒpalahame. Pea ko e meʻa pē ke tau fai, ko e hapai ia mo fakamālōʻia pē, ko e foʻi fakamālō pē kiate ia. Ke tau maʻu ai ʻa e tauʻatāina pea mo e ikuna. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ko e fakamālō ʻi he loto ʻoku lavea, loto ʻoku mofesi, mo tui kakato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mei he makatuʻunga ko ia ʻoku fai ai hotau fakahaohaoaʻi. ʻI he veesi ko eni ko hono 16 ki he 18, ʻoku lave lahi ai fekauʻaki ha fuʻu fakalotolahi kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻa e fuʻu ʻofa lahi pehē mai ʻa Sīsū. He ko e ʻuhinga pē ko hono natula pē ia. Ko e natula pē ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻofa lahi mai ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku mahino meia Sīsū ʻene hoko mai ʻi he kakano mo ʻene pekia, ʻo fakamahino mai ai ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. He naʻe ʻikai ke hoko mai ʻa Kalaisi ke ne fakahaofi ʻa e kau ʻāngelo, ka ko e hoko mai ʻa Kalaisi ke ne fakahaofi ʻa e hako ʻo ʻĒpalahame. ʻI he 2 Pita vahe 2 veesi 4, He kapau naʻe ʻikai mamae ʻa e ʻOtua ki he kau ʻāngelo naʻe angahala, ka naʻe lī hifo ʻa kinautolu ki heli ʻo tuku ki he ngaahi haʻihaʻi ʻo e fakapoʻuli ke tatali ki he fakamaau. ʻOku tau sio ai ʻoku ʻikai ke filifilimānako e ʻOtua. ʻOku kei tauteaʻi pē he ʻOtua e kau ʻāngelo tangata. He naʻa ne hanga tauteaʻi ʻa Lusifa mo hono kau muimui, pea ko e meʻa pē naʻa ne fai ki ai, ne lī hifo ia ki he fakapoʻuli. Haʻihaʻi kinautolu, talamai ʻe 2 Pita vahe 2 veesi 4. Naʻa ne lī hifo kinautolu ki heli ʻo tuku ki he ngaahi haʻihaʻi ʻo e fakapoʻuli, ko e fakatatali ki he ʻaho ʻo honau fakamaau. Ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ʻofa lahi taha pē ia ki heʻene fānau, ki he tangata. Hako ʻo ʻĒpalahame. Pea ko e ʻuhinga e hoko mai ʻa Sīsū, ʻene hoko mai ki he māmani ko eni, ʻo hoko mai ʻo tangata he meʻa kotoa pē. Naʻa ne mokosia, naʻa ne fiekaia, naʻa ne fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fou atu ai e tangata kotoa pē ʻi māmani ko eni. Tuku kehe pē naʻe tauhi māʻoniʻoni pē ki heʻene Tamai. Pea naʻa ne feinga ke tatau mo e tangata ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi pē ke ne lava ke ne hoko ko e taulaʻeiki ongongofua pea mo loto tō. He ko Sīsū Kalaisi ko hotau taulaʻeiki lahi taha ia. He ko e meʻa mahuʻinga ʻo e maʻu ʻo ha taulaʻeiki ʻoku ne ongoʻi moʻoni kitautolu. Pea ʻoku ne fai hotau fakatuʻi. Meʻa mahuʻinga ia ke tau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha taki lotu pe ko ha faifekau ʻoku ne ongoʻi tatau hangē ko kitautolu. ʻUhinga pē ke fai hotau ngaahi fakatuʻi. Pea ko e ʻulungaanga ʻa Sīsū ʻene hoko mai ko hotau taulaʻeiki lahi. ʻOku talamai ʻe Hepelū vahe 4 veesi 15, he ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai. Ka naʻe ʻahiʻahiʻi tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko e makehe ange ia ʻo Sīsū. Tatau ʻa Sīsū mo koe mo au, ʻahiʻahiʻi, fou ʻi he faingataʻa kotoa pē moʻui, ka ko ʻetau kehekehe pē. Naʻe tauhi māʻoniʻoni pē ʻa Kalaisi. Pea ko Sīsū, ko e tokotaha ia ʻo kitautolu. Ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. He ko ʻene kaveinga ia ke ne tuʻu vahaʻa ʻiate kitautolu mo e ʻOtua ke fai hotau fakalelei. Pea neongo pē kuo kakato ʻene hoko ki he māmani ko eni, ka ʻoku kei fakautuutu ai pē ʻa e fai angahala ia. Ka ko e momeniti pē hoʻo tui ki he ʻEiki, hoʻo tafoki kia Sīsū Kalaisi. Momeniti pē ʻoku feinga ke kaungā mamahi pea mo Sīsū ʻi he meʻa kotoa pē. Talamai heni, ko e ʻuhinga ia ʻene hoko mai ko e tokotaha ʻo kitautolu. Ne hoko mai ko hotau taulaʻeiki lahi. Hoko mai ʻo tangata he meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga pē ke fai hotau fakalelei. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 19 ki he 21. Koeʻuhi naʻe ʻia Kalaisi ʻa e ʻOtua ʻo ne fakalelei ʻa māmani kiate ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO ʻikai lau kiate kinautolu ʻenau fai angahala. Pea kuo ne tuku kiate kimautolu ʻa e fakaongoongo ʻo e fakalelei. Pea ko eni, ko e kau faifekau ʻa kimautolu koeʻuhi ko Kalaisi. ʻO hangē ʻoku fakakolekole ʻa e ʻOtua ʻiate kimautolu, ʻoku mau kole ko e fetongi ʻo Kalaisi. Mou fakalelei pea mo e ʻOtua. He naʻa ne ngaohi ia ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala koeʻuhi ko kitautolu, kae hoko ai ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Fakafetaʻi lahi ki he akonaki mālie ʻoku ʻomai heni ʻe he ʻaposetolo ko ē ko Paula. ʻUhinga pē ko Sīsū ko e ʻOtua pē ia. Pea ko ʻene ngāue ko ia ʻi he langi ko ʻene fakalelei ʻa māmani ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu, kapau leva ʻoku tau fai angahala, pea kapau leva ʻoku tau tōnounou, talamai he veesi ko hono 20, tau fakalelei pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he akonaki mālie. Tau ʻalu ʻo alēlea mo tau talanoa fakalelei pea mo e ʻOtua. He neongo e kula mumu ʻa ʻetau angahala, kae hoko ia ʻi heʻetau fakalelei pea mo e ʻOtua ke tau hinehina ange ʻo hangē ha sinou. Kapau pē te ke loto ki ai, pea kapau pē te u loto ki ai. Pea kapau te ta loto ki ai, ko e ikuʻanga ko ia mo e fakamonūʻia, ko e takai e melie ʻo e fonua. Ko e lave ia ʻa ʻAisea vahe ʻuluaki. Toe talamai pē ʻe he ʻaposetolo heni, kapau leva ko ʻetau tōnounou ke tau fakalelei pea mo e ʻOtua. He ko ʻene hua naʻa ne ngaohi ia naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, Sīsū. Pea hoko ke feilaulauʻi ʻa Sīsū, ʻuhinga pē ko ʻetau fai angahala. Kae lava ai ke tau hoko kitautolu ʻo māʻoniʻoni ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea naʻa ne foua atu ʻa e hala faingataʻa ʻo ha tangata. Ne foua ʻe Sīsū ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tau lolotonga tofanga ai. He toafa ko eni ʻo e fononga, ʻoua naʻa tau pehē naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ia ki he māmani ko eni pea ʻikai ke tofanga, pea ʻikai ke ne ongoʻi e ngaahi tōnounou ʻoku tau fou atu ai. Ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Ko e taha e meʻa mahuʻinga ʻe taha ʻo felāveʻi mo Sīsū, ʻi heʻene hoko mai ko e tangata, ʻi heʻene hoko mai ko e kakano. Ko ʻene lava ke fou ʻi he ʻū faingataʻa ʻo e ngaahi mamahi kehekehe ʻo e tangata. Koeʻuhi pē ke ne lava ai ke tokoniʻi hotau ngaahi faingataʻa kehekehe. Ko e ʻuhinga pē ia lava ke tau maʻu ai ʻene fakamolemole, ke tau maʻu ai ʻa e meesi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē kuo ʻosi fou ʻa Kalaisi ʻi he meʻa kotoa pē naʻa ke fou ai. Ne fou ʻa Kalaisi ʻi he meʻa ko eni ko e vete mali. ʻOku ngali foʻou e fotu atu. Ka ko e ʻuluaki vete mali ne fai ia ʻi he ngoue ʻĪteni. Ne hanga ai he tangata ʻo veteʻi e ʻOtua. Ne ʻi ai ʻa Sīsū he taimi ko ia. Pea tau sio tautolu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fou ai, ne foua ʻe Sīsū e meʻa ko ia. Lolotonga pē ʻa e fetākinima, e feʻofoʻofani e tangata pea mo e ʻOtua, kuo fai he tangata e foʻi fili ke ne hanga ʻo tuʻusi ai, ke ne dissolve ai ʻa ʻene felāveʻi pea mo e ʻOtua. ʻOku ngāueʻaki foki ʻi he fale hopo e legal terms ko eni ki he meʻa ko eni ko e divorce, ko e dissolve. Pea ʻoku ngāue lahi ʻaki ʻa e dissolve ha faʻahinga meʻa pe ko e dissolution, he taimi ko ia ʻoku ke kati ai, pe ʻoku ke tuʻusi ai haʻo felāveʻi pea mo ha taha. ʻI he kamataʻanga ne faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Pea ne fakamaʻu ʻa e tangata pea mo e ʻOtua ʻa e tangata kiate ia ʻi he feʻofoʻofani, ʻo na fetākinima taha ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku talamai ʻe Sēnesi, ne hāʻele hifo e ʻOtua ʻo feohi pea mo e tangata, ʻeveʻeva hifo ʻi he hauhaufano e ʻaho. ʻUhinga pē ko e feʻofaʻaki. Ko e nofo mali ko e feʻofaʻaki. Ko e vete mali ko e taimi ʻoku ke hanga ʻo dissolve ai e relationship pea mo e tokotaha ʻoku ke ʻofa ai. Meʻa tatau pē ne hoko ki he ʻuluaki ongo mātuʻa. ʻI he kamataʻanga naʻa nau fuʻu feʻofoʻofani. Naʻa nau maʻu e kolōlia mo e teunga fakalāngilangi taha ʻa e ʻOtua ne ʻoange kiate kinaua ʻi he feohi. ʻAho pē ko ē naʻa na hanga ai ʻo dissolve ʻena relationship, tau pehē naʻa na veteʻi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho naʻe toʻo ai e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Naʻe toki fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke na vala, ke kofukofuʻi kinaua. ʻOku tau ngeia mo tau maʻu e lāngilangi he taimi ʻoku tau nofo ai ʻi he ʻEiki. ʻOku ne fakakofu kitautolu. ʻOku ne fakanaunauʻi kitautolu ʻaki e kolōlia ʻo e ʻOtua. He fakatokangaʻi, ko e ʻaho pē hoʻo tafoki muliʻaki ʻOtua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo strip e meʻa kotoa meiate koe. Te ne toʻo e fakaʻofoʻofa, te ne toʻo e fiemālie mo e tauʻatāina. Te ne toʻo e nonga meiate koe, ko e meʻa pē te ke hoko, fakatokangaʻi hake ko e halaʻatā. Fakafetaʻi, hangē ko e ako mahuʻinga ʻo e pō ko eni. Ko e ʻuhinga ia ne hoko mai ʻi he kakano ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. Ne hoko mai ʻuluaki ke ne hanga ʻo toʻo e fuʻu mafai ko ia naʻa ne haʻihaʻi ʻaki kitautolu talu pē mei he kamataʻanga. ʻI he kolosi naʻa ne tutuki kotoa e mafai ʻo e tēvolo ki ai. ʻIkai ke ngata ai. Naʻa ne hoko ʻi he kakano ke ne ongoʻi taha mo koe, ongoʻi mo au e faingataʻa ʻoku ta fou ai. Ke lava ai hota hakeakiʻi, mo lava ai hota fakahoko ki he ʻOtua. Pea ko e toe akonaki mahuʻinga taha ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ke tau fai, ke tau maʻu ʻa e ongoʻi ko eni taha pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻofa mai ʻOtua kiate koe mo au. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. ʻOku hangē pē ko e lau ʻa e himi, ʻoku tatali hoʻo Tamai ke ʻuma ki hono foha. Ka ʻoku tatali ia ke hā? Tau foki mei faʻitoka. Ko e foki mei faʻitoka, ko e tau haʻu ʻo muimui ki he ʻEiki, hangē pē ko e lave ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo ko Paula heni. Fai ha fakalelei pea mo e ʻOtua. He ko hotau moʻuiʻanga ia. Tapu ki he loma ʻo e ʻEiki he ako mahuʻinga ko e lave lelei ia ʻo ʻetau vahe ko hono ua ʻo Hepelū. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki ke ne tokoni. Kapau naʻe ʻikai ʻOtua, ne founga fēfē ha lava ke tau aʻusia mai e ongo foʻi vahe ko eni. Vahe ʻuluaki mo e vahe ua. Pea ko e taha e fakakoloa, tatau ai pē, ka kuo pau ai pē ke fai e ngāue. ʻUhinga pē ʻoku fanongo mai pea ʻoku ʻikai ke teitei hanga ʻe he ʻOtua ʻo liʻaki ha taha ʻoku fai ʻene ngāue. Hangē ko e tohi ʻa Fakahā, ʻoku ne ʻiloʻi. He remember. God remembers everything you do in your life, the bad things and also the good things. Ka ke fakamonūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻEiki. Tamai Sīsū, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku mou fai, ko e ʻuhinga pē ko ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau ngāue ʻoku tau loto ke tau hoko atu ki he taʻu ko eni ke fakakakato ʻa ʻetau ako ki he folofola, mo toe fakakakato ʻetau fekumi ki heʻene moʻoni. Pea ke tāpuekina mo e ʻEiki, tau hoko atu ki he vahe hono tolu ʻi heʻetau vitiō ka hoko mai. ʻOfa lahi atu. ʻĒmeni.